Molweni namkelekile nonke kwezi Chisabe Entertainment. Yo guys, andisayuca ku Facebook. Kaloku ndiposte uMakhumalo ndamncoma ngoba wenze umsebenzi omhle Makhumalo ngoba ukhulise uMpilo Mseleku. uMpilo Mseleku ungumntana katata uMseleku omamelayo, a very obedient, respectful and uye wazenza zonke izinto ozitshileyo, wayeuniversity wangakhulelwa, and now she's very successful. She is going to take after you. Yo bandithini abantu bathi njani sisi uba kule post yakho uncome uMakhumalo as if uMakhumalo umkhulise yedwa uMpilo. For your information, uMpilo unaye umama ekunguThobile Zungu. They basically share the same name, but guys, the time the poster ndiye ndahamba ndaya kwi-Instagram account kaThobile Mseleku ekunguma-K as well as uMpilo, and at the time Mpilo's mom was nowhere to be seen on site, you understand. So that is why ke ndiposte what I had before me. And also guys, thina esibukela uThando Nesithembu asiziboni izinto uMpilo azenzelwa ngumama yakhe, but sibona izinto uMakhumalo azenzayo. So yeah guys, this is really heartwarming to see that umama, who is a biological mother kaMpilo Mseleku, uThobile Zungu noMakhumalo bayavana, baye babumbana, bahamba ke bayo attenda graduation kaMpilo. Enye ke into ethethisayo is the fact that kule graduation we've been waiting for the past 10 hours and uTata uMusa Mseleku asimboni anywhere on site. Abantu ke bakhalazela ba uTata uMseleku ingathi he is a very absent father. Why engayi-attendanga into enkulu kangaka? Because we've been waiting and no pictures. Also izingane zesithembu, only umntana kaMangwabe congratulatileyo and celebrating uMpilo. So ininzi idrama esazokwenzeka guys, okanye mandithi maskene silinde inoba uTata uMseleku ufuna ukusurprise pha ebusuku nge-pictures. Your thoughts, let's engage and ndizonibona on the next one. Bye.